Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Mũno mũsyaĩĩsya wa Tinda Ata nĩkwatya mũthenya wa kwĩtha wĩ wa kwaĩla na wa kwendeesya. Kalivu nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba nĩ ithyĩ tũtongoetye Ũkambanĩ w'onthe kũũtanĩthya, kũsomethya na kũmanyĩthya nĩ maũvoo maingĩ tũkũmbanĩsye kuma ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba, kuma Kenya na kuma nthĩ syonthe kana international. Nĩtawa Stephen Mwema Sharon Ndinda e vaa ũnengelile maũvoo kwa nzĩa ya meko, na yu nĩtũkwamba ũsisya amwe ma ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũsumbĩ William Ruto nĩwavingũa mbunge ya 13, ve syĩndũ wakwatha we mwene nthĩ. Penina Malonza easya asandi William Ruto nĩweeka nesa, na nĩngũkũelesya. Kũya Mwingĩ Kĩtui, nzaa nĩyaingĩvie, amwaitũ meko ma nza meteele aĩthi ma ngamĩle. Na mwĩĩ wa mũtumĩa ũla ũnathikĩtwe kĩmavĩtyo kũya Ĩthũmba Nzaũĩ nĩwavukũwa. Vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ no twasye nthĩnĩ wa mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye Mũtongoi TV, nthĩnĩ wa mũtandao witũ wa Facebook @Mũtongoi TV KE, Director Mwema ũtũmĩĩte hashtag vilingi wa maũvoo nthĩnĩ wa mũtandao witũ wa Twitter, 23915, wambĩĩe na ndeto TV nthĩnĩ wa ũtũmani mũkuvĩ nĩ kenda wĩsĩthya nĩwatũnenga ũtũmani waku na woni waku ĩũlũ wa maũvoo ala tũkũsomea kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Na yu nĩtũkwambĩĩa. Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwavingũa mbunge ya 13, vala mbunge ya Senate na ĩla ya katĩ syĩkomanĩte. Aineena ĩsesonĩ yĩĩ, mũsumbĩ nĩwathana kana ũiiti kwa Akenya onthe nũkwaĩla. Ene nthĩ nĩmeũkwata mawĩkalo ma vei ũtonya ũkwatĩkana, na ilovia sya Hustler Fund sinenganwe kĩla mwaka, pamwe na mawatho angĩ ala Veronica Syombua ũkũtũelesya. Mũsumbĩ wa katano wa nthĩ ya Kenya, Doctor William Ruto, nĩwavingũa mbunge ya Senate na mbunge nene ya 13 twĩ ũmũnthĩ. By the way, in Kenya, the sitting deputy president became the candidate of the opposition, and the leader of the opposition became the candidate of government. And as things would be, the opposition candidate won the election and became president. And the president became the leader of the opposition party. Nthĩnĩ wa ũneeni wake nĩwathana kũthũkũma mwene nthĩ kwa vitii, ũw'o, na vate kũvathũla isio. I promise to lead an administration dedicated to the just and fair government of all Kenyans in order to deliver a Kenya for everybody. I commit to be the loyal, hard-working, devoted president of every Kenyan, and my administration will serve all without regard to any distinction, real or imagined. Certainly, service delivery under my administration shall be impartial, regardless of political affiliation or voter preference. Kenya is our home, and we remain united as one strong family. Ruto nĩwaweta ona kũtw'ĩka nthĩ ya Kenya ta ĩvathũku kĩ-ũkwati, nĩwanengane maũndũ ala silikalĩ yake ĩkwĩka kũtũngĩĩa Kenya lainĩnĩ kwa ĩvinda ya myaka 3 ĩte mĩvĩtũku. One significant intervention is the resolve to abandon consumption subsidies in favor of supporting and investing in production. This is why we have made available fertilizer to our farmers at cheaper rates of 3,500 per 50 kilogram bag, down from 6,500. We are exploring further mechanisms to bring these prices down. As part of the response to the ongoing drought, we have embarked on distribution of relief supplies to 3.5 million Kenyans who are affected by drought in 23 arid and semi-arid counties. Na nũndũ ũima wa mwĩĩ nĩ ũthwii ũtathela, Ruto nĩwaweta nthĩnĩ wa silikalĩ yake ta ũkwĩkĩĩthya kĩla mwene nthĩ ena ũtonyi wa kũiitwa kwĩsĩla UHC kana Universal Health Cover, o vamwe na kũĩkĩĩthya mowau mũkũlĩ na ala mathĩnasya mwene nthĩ mũno ta sukalĩ na kwambatwa nĩ nthakame nĩmavikĩĩa na kũthĩnĩkĩwa. And in health, we are bound by duty to take measures to make universal health coverage a reality and liberate Kenyans and their families from the threat of harrowing poverty that stalks them every time a family member falls seriously ill. In our plan, and through your support, we will restructure our primary health system so that we put more resources into promotive, preventive, and early diagnosis. Atandĩthya namo mainatiwa na ĩtina nthĩnĩ wa ũneeni wake, vala wasya kĩnandũ kya Hustler Fund ta kĩkanenganawa kĩla mwaka kũkĩlya ũtandĩthya. My administration will allocate resources every year to the Hustler Fund, from which micro, small, and medium enterprises can access affordable credit to start and expand their businesses. I promised yesterday that we will leverage on technology in the management and disbursement of these funds. O ĩngĩ nĩwaweta ta vena mũvango wa nyũmba sya kwĩkala syĩkwakwa sya thooa wa kwĩana kwa mwene nthĩ w'onthe wĩthĩe no avikĩĩe na ũkwata nyũmba. This administration will unlock housing for the nation by doing a couple of interventions. Number one, we will work on the provision of land for affordable housing, both public and private. And number two, we will provide access to affordable and stable financing for those engaged in social, affordable housing across the country. Na nthĩnĩ wa kũĩvwa kwa koti, nĩwaasya andũ ala mena ũtonyi wa kũĩva koti ta makavikĩĩa na kũĩva koti mũnenangange. O ĩngĩ nĩwoneka asũngĩa mokũlyo maingĩ ala me mĩtwenĩ ya asyai ĩũlũ wa kĩnandũ kya CDF, vala wanenga mbunge isu syĩlĩ ya Senate na mbunge nene kũlũnga kũla kwĩthaa kwĩna maima nĩ kenda syana ivikĩĩe na kũsoma. I am committed and determined to ensure that our tax system is responsive to the needs of the economy. It must be equitable, efficient, and customer friendly. The economic principle of equitable taxation require that the tax burden reflects ability to pay. I have instructed Treasury to work with ministries to find at least 300 billion shillings in this year's budget so that we can remove it, because the market cannot sustain the kind of borrowing we are doing as government. I know the contribution to the National Government Constituency Development Fund has made in making life better for our citizens. Having served in Parliament for 15 years, before and after the establishment of the National Government CDF, I know the difference it makes is monumental. I believe there is a way CDF can be aligned to the tenets of the Constitution. O ĩngĩ, mũsumbĩ nĩwakũlya mbunge isu syĩlĩ iketĩkĩlasya maminista syĩkalonĩ syoo, na ĩngĩ avikĩĩa na kwasya kana mbesa ila nthĩ ya Kenya ĩyũmbanasya ta nini, na kwoou Kenya nĩkwĩthĩwa yĩikova silingi bilioni 900. I ask Parliament to consider a mechanism in the standing orders to facilitate cabinet secretaries to articulate government agenda, explain policy, and answer questions on the floor of the House to enhance executive accountability to the people of Kenya through their elected representatives. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Veronica Syombua. Nĩ mũvea mũno Syombua. Twĩsonga na mbee ĩtina wa Mũsumbĩ Doctor William Ruto kumya ũneeni wake mbungenĩ vala wathana kana silikalĩ yake nĩkũthĩnĩkĩa maũndũ ma vata vaa Kenya. Ambunge kauta ma Ũkambanĩ nĩmaumya mawoni moo ĩũlũ wa ũneeni ũũ, nake Benjamin Mwaka nĩwaneena namo, na ĩno nĩyo ngewa yake. Ũneeni wa mbee wa President William Ruto kwa ayumbe nĩweetĩkĩlwa nĩ ayumbe aingĩ. Ma ĩlembeta Ũkamba nĩmaweta meenda ũneeni ũũ ũthũkũmĩthw'e no kana kũuna ĩlembeta yĩno. Nĩweetĩkĩla kana nĩmeũseũvya PPP, kana private partnership, ya kũhakikisha mwene nthĩ nĩwakwata kĩw'ũ nthĩnĩ ya Kenya, ĩla ĩkwĩsĩla mbunge na ndĩ make sure nĩyakwatĩĩwa na ayumbe. Syĩndũ isu mbingĩ nĩ ila waweta ũkwenda tũmũtetheesye katika mbunge, sana sana ta kwĩkĩa mbesa ino sya ma Hustlers Fund. Isu nũkwenda tũmũtetheesye nĩ kenda wĩthĩe nĩtwavĩtĩthya, na pia nĩwatũkũlya nĩ kenda tũvĩtĩthye mawaziri make. Kĩngĩ kya maana, president nĩwasya ethĩwa president mũthũkũmi. Ũndũ tũnonie oothiũũka akwĩtya kura, nĩwasya ethĩwa president wa kumaalũka, aumaalũke nza, athũkũme, ti wa kũtindĩlya nzĩ ovisinĩ. Kĩu nĩ kĩndũ tũũtũngĩa mũvea, nũndũ ũndũ nĩ mwene, kavuti kekumbaa ta mwene. Mathĩna ma Ũkamba ma ĩvinda yĩasa methaa kĩw'ũ, malelũ, lĩu wa kwĩana katĩ wa syĩndũ ingĩ kauta. Na yu ayumbe aa menda President William Ruto kũthũkũma malembeta onthe kwa wĩananu ateũsisya ala manamũkũnĩie kura na ala mataneemũkũnĩa. Aete mĩao ĩla ya kũseũvya nzĩa ya kũimplement Hustler Fund. Ithyĩ twa mbunge, nũndũ wĩa witũ nĩ wa kũseũvya mĩao ĩsu nĩ kana wĩthĩe silikalĩ nĩyatonya ũthũkũma, tũkamũkwata kw'oko. Kwoou ũsu nĩ ũndũ ũmwe nĩsĩ twĩthĩa tũte na kũpinga, either twĩ ma opposition kana ala angĩ ma silikalĩ. Kwoou kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe waneenea kĩseo. Nũndũ asya in the next 2 years, enda kwĩtha twĩ na budget surplus. Lakini wasisya nthĩ yitũ mbesa ila ikũgenerate nĩ mbesa nini mũno. Na wasisya debt ĩla twĩ nayo, public debt, o itĩva almost 1 trillion. Na tũcollectia around 1.8 trillion. Na wasisya mahitaji maitũ, kĩu ndikwona kĩtonya kwĩka mĩtũkĩ. Lakini nĩ vision nzeo. Nũkwenda ũnenga kipaumbele food security, wĩthĩe andũ onthe tũyĩtha twĩ na mũnyao kana kũtw'ĩkĩka tũi na lĩu, nĩtwĩũmantha myolyo. Nĩwa emphasize on kũsisya ngewa ya agriculture ta sector, na asya nũkũmĩkĩĩa kipaumbele nĩ kenda wĩthĩe ũĩmi nthĩ yitũ nĩtũtonya ĩkata, nĩtũtonya ĩthĩĩthya ta nthĩ. Katĩ wa syĩndũ mbingĩ ila mendeew'a nĩsyo nĩ walany'o wa kũsũvĩa mbesa, kũendeesya kĩnandũ kya NGCDF, kũĩmĩa mwĩano wa mwaitũ ũtongoinĩ, ũiiti wĩ na wĩananu, katĩ wa syĩndũ ingĩ mbingĩ. Andũ aingĩ katika Kenya, na sana sana Ũkambanĩ, methĩĩtwe me na thĩna wa mĩiitĩle ya mowau. Na kĩla ĩvinda andũ mathi sivitalĩ nĩmakũkyanjĩwa bill mbingĩ mũno, na angĩ maivingĩwa sivitalĩ. Nĩneew'a aweta kana yu nũkũhakikisha kana ĩla ĩtawa universal health care nĩkũvikĩa kĩla mũndũ, nĩ kenda wĩthĩe wathi sivitalĩ vai bill ũkũĩva, wĩĩvĩwa nĩ silikalĩ. Nĩweeka nesa kũ appreciate ũtongoi wa aka. Ona vala itũkwasya aka twongelangwa ingangĩ. Nĩtwonie cabinet secretary yake, cabinet yake mena masecretary o ma aka amwe, amwe makamba maitũ. Nĩwatambũa akamba ala na aka ala ma constituency, including myself, ala manasakũiwe ĩngĩ na manasakũiwe kwonany'a kana Kenya ithyonthe nĩtwĩanene na we should fight for our positions. Maneene ũvoo wa ũĩmi, na asya nũkwenda wĩthĩe ona kĩla mũĩmi nĩweethĩwa atonya ũkwata mosyao ma yuutĩa yake. Na nasisya nesa, kyu nĩ kĩndũ kingĩ mũno kĩũ affect andũ maitũ kũũ Ũkamba, nũndũ syĩndũ mbingĩ ila Akamba twĩkumya, nũĩthĩa mavinda maingĩ iyaa soko, kana ũkethĩa ona ĩngĩ tũyumya maũndũ mũũndanĩ matonya kũtũĩthya. Kwoou tienda wĩthĩe mũndũ a save mbesa syake, nũtonya ĩthwa ũnewa milioni 5 ũyĩnũka, ũkathi ũkambĩĩa kaindo kaku, ũkethĩaa nĩvo ũkũamũka, ũkakwata kĩndũ, ũkaĩsaa. Nĩ nũndũ mũndũ wamanyĩie kũendaa wĩanĩ ekala mana, wĩthĩaa ona nĩwa become dormant, na ũyĩthĩa nĩwamboeka, ona maisha maimũkatĩĩa, wĩthĩa nĩwathi kwa Yesũ mĩtũkĩ. Nĩwaneenea ĩũlũ wa CDF ĩla yĩthĩĩtwe ĩithĩnĩa andũ maingĩ nũndũ wa kũtw'ĩkĩka nĩ unconstitutional. Na nyie ũmũnthĩ mwene ta mũndũ, ta Mheshimiwa Mule wa Matũngũlũ, ĩnaandĩkĩa Speaker wa National Assembly, Mheshimiwa Wetangula, nĩ requestĩte tũ amend katiba, tũ include CDF katika katiba kaitũ ka Kenya, tũ include mbesa sya kina mama katika katiba kaitũ ka Kenya, tũ include Uwezo Fund katika mbesa sitũ sya katiba kaitũ ka Kenya, na tũ include oversight fund ya Senate katika katiba kaitũ ka Kenya. Nĩkĩ? Twĩenda nthĩ ĩtonya ũtongoew'a mĩao. Na kwa maseneta, yu vena kĩndũ kĩseo, President William Ruto nĩwamatha kũkwatĩĩa ũthũkũmi woo wa kũmamanthĩa kĩnandũ kya wĩa woo kĩ mwanya. Nũndũ vate kĩnandũ kya oversight kya Senate, tũitonya kũtethya wĩa witũ wa oversight nesa. Na kwoou nĩtũũsisya twone kana syĩndũ isu nĩsikwĩanĩw'a, na syeanĩw'a nĩtũũtũngĩa Ngai mũvea. Vena food security ĩla ngũtalĩthasya mũno vyũ, mũsumbĩ nũkũmĩneenea. Nĩkwĩthĩa Ũkamba nĩtũthĩnaa nũndũ wa food insecurity ĩla nĩtũkwenda ĩanĩĩw'e. Na o ta ũndũ wĩ wĩkwatyo wa ene nthĩ ingĩ nĩ kana President William Ruto nthĩnĩ wa kĩkalo kĩĩ kyake kya mbee vyũ na mbunge ii syelĩ nĩwasukumĩĩsya kũthũkũmĩthw'a kwa manifesto na agenda ya UDA na ngwatanĩo ya Kenya Kwanza, na ĩla we mwene ũnamĩtũmĩie mũno nthĩnĩ wa kampeini syake na kũmũtonyethya kũvikĩĩa kũsakũwa ta mũsumbĩ wa katano wa nthĩ ĩĩ ya Kenya. Ndilivotea vilingi wa maũvoo kuma vaa nza wa myako ya mbunge nĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Twauma mũsyĩnĩ wa Ilovi twĩthi ngalĩko sya Kitui, minista mwoloote mũvĩanĩ wa ũtalii na nyamũ sya kĩthekanĩ, Penina Malonza nĩwatũngĩa mũvea Mũsumbĩ William Ruto kwa kũmwoloota silikalĩnĩ yake ta minista. Penina easya kana Mũsumbĩ nũlilikanile mbaĩ ya Mũkamba ĩtina wa kũsakũa Akamba atatũ ta maminista silikalĩnĩ yake. Kavindanĩ kau, mũmbunge wa Kitui kya wumĩlonĩ wa sua Nimrod Mbai nĩwakũlya Penina kũkwatana na mangavana atatũ ma Ũkamba na kũthũkũma na silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩ kenda ĩlembeta ya Ũkamba ĩkwate maendeeo. Onesmus Kyalo tũelesye. Minista mwoloote mũvĩanĩ wa ũtalii na nyamũ sya kĩtheka Penina Malonza nĩwathokye ĩtambya ya kwolootwa ta minista mũvĩanĩ wa ũtalii na kũtũngĩa mũvea Mũsumbĩ William Ruto kwondũ wa kwona aĩle kwĩthĩwa nthĩnĩ wa nzama ya maminista ma silikalĩ ya Kenya Kwanza. Penina aineena nĩwaweta kwĩthĩa ĩlembeta ya Ũkamba ĩkwatie maminista atatũ silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza, yu mbaĩ ya Mũkamba ĩ nthĩnĩ wa silikalĩ. Nenda kwosa mwanya ũũ wĩ mwanya nĩmũtũngĩe Rais witũ wa Kenya mũvea wĩ mwanya nũndũ wa appointment ya ĩla ũnengie kana nomination ĩla ũnengie nthĩnĩ ya cabinet yake, kwĩthĩa cabinet minister kana waziri wa kũũngamĩa maũndũ ma utalii, maũndũ ma nyamũ sya kĩthekanĩ, maũndũ ma ũthwii witũ wa kĩthĩo kitũ, na nenda kwasya nĩ mũvea nũndũ appointment ĩĩ yũkie kwa andũ ma Kitui na yoka kwa Ũkamba w'onthe. Na kwondũ twenda kwasya kwa niaba yakwa ya andũ ma Kitui na aka onthe ma Kenya, nĩ mũvea nĩkwĩthĩa nĩwiie watho waku ũla waneenie na wasya kana katika serikali yaku ũkeekĩa kipaumbele aka kwĩthĩwa vo, nĩ kenda wĩanĩsye mwĩao ũla wa ilĩ kwa itatũ ũla wĩ katika katiba itũ. Na kwondũ nenda kwasya nĩ mũvea nũndũ Kitui nĩtwona nĩtwaketha vanene ĩla twona takwata waziri na advisor aka elĩ kuma Kitui me katika cabinet ya mũsumbĩ, na ĩndĩ twongela katika Ukamba region cabinet atatũ me katika mesa ya mũsumbĩ. Ĩĩ nĩ ndaĩa nene ĩla mũsumbĩ wanenge Akamba ma Masakũ, ma Kitui na ma Makueni. Ĩngĩ Penina nĩwaweta kwĩthĩa Mũsumbĩ William Ruto anathyũũkĩa ĩlembeta ya Ũkamba kavindanĩ ka kwĩkũnĩa maleve na kwona mũnyao na nzaa sikĩkaathĩa mũno na kũvinyĩĩa mwene nthĩ wa kaũntĩ ya Kitui. Yu kaũntĩ ya Kitui nĩ ĩmwe kũthi kũtetheka na lĩu wa ũtethyo kuma kũla kwĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza. Kũnyuva kwakwa ta mũndũ mũka, nenda kwasya nĩ ũsindi kwa kaũ witũ ũla twĩkitĩte ta aka ma nthĩ ya Kenya ĩvinda yaasa, nĩ kenda twĩthĩe katika positions ila syĩ ĩũlũ, kwondũ wa kwĩthĩa tiitalĩka ta twĩ vo na twĩ katika utawala. Na kwondũ nenda kwasya nĩ mũvea. Nenda kwasya kwa kweli ĩĩ surprise kana ĩĩ kĩndũ ndekũ-expectia, nũndũ ona ngĩtangaswa ndi vakuvĩ nĩ kũndũ mũũndanĩ. Na kwondũ nenda kwasya nĩ mũvea, nũndũ ti kĩndũ nĩna kĩnethĩa kya kũikitĩa kana kyata, lakini katika ngoo yake nĩwonie nũseo nĩ kenda atale mũndũ mũka wa Kitui kwĩthĩa e katika ũsumbĩ wake. Na kwa ũndũ nenda kwasya nĩ mũvea mũno, Rais, na Ũkamba ũkakũkwata kw'oko nũndũ wa kĩko kĩĩ kĩnene weeka, na hasa kwa mũndũ mũka ũla ũkũnaa kura kwa wingĩ. Yeah. Nũndũ wa kwĩthĩa nĩwĩsĩ ĩla ũnatembea Ũkamba, nũnamanyie Ũkamba ũndũ ũilye, na ũkame ũũ ũkwatĩte Kenya yonthe na nzaa. Nĩwĩsĩ kana wĩ Ũkamba, na nũnoonie nthĩnĩ ya ngoo yaku ũtonya kwĩkĩa kaunti ya Kitui kwĩthĩa ĩmwe ĩla ĩkũthi ũbenefit kwĩsĩla msaada wa lĩu nũndũ wa andũ maitũ maikakw'e nĩ nzaa. Na kwa ũndũ ũtenda kwasya nĩ mũvea, nĩ mũvea as a community, ta community ya Ũkamba na ta community ya Kitui. Nasyo ndongoi sya ngwatanĩo ya Kenya Kwanza kuma kauntinĩ ya Kitui matongoew'e nĩ mũyumbe wa Kitui kya ũmĩlonĩ wa sua Nimrod Mbai nĩmakathĩa Penina kwondũ wa kwolotwa nĩ mũsumbĩ, vala mamũkũlya mũandũ Penina kũkwatany'a magavana atatũ ma kaunti sya Ũkamba kũla kwĩ mũsumbĩ William Ruto, nĩ kana ĩlembeta Ũkamba ĩthwe nthĩnĩ wa silikalĩ na kũkwata maendeeo kwa wĩanĩu. Kũ congratulate sister witũ Penina Malonza nũndũ wa mũsumbĩ kũmwona na katika aka millions ma Kenya asakũwa kwĩkala katika kĩkao kya cabinet, na anengwe kĩvĩla kya Kenya mzima, ũkwĩthĩwa ũngamĩe kĩvĩla kya Kenya onthe, ti kĩvĩla kya Kitui. Nĩtũũthi ũkwata sister witũ kw'oko Penina mũno kĩsiasa, o tũtongoesya katika maendeeo, o tũtongoesya katika policy, no kĩsiasa andũnĩ, nĩtũũthi ũmũkwata kw'oko wĩthĩe ndathingithw'a nĩ mũndũ ĩla ũthũkũma Akamba. Nĩtũũmũkũlya na reach out katika Akamba ala angĩ, asa governors, eitũngĩanĩe kenda tũthengeanĩe na mũsumbĩ. Ĩngĩ atongoi aa nĩmamũnyuva Nimrod Mbai ta mũtongoi wa ngwatanĩonĩ ya Kenya Kwanza kuma kauntinĩ ya Kitui. Ndongoi ii nĩsyakathĩa Mũsumbĩ William Ruto kwondũ wa kwĩanĩsya watho wake wa kũmanenge amwaitũ mwanya wa ũtongoi nthĩnĩ wa silikalĩ yake, vala ĩlembeta Ũkamba ĩkwatie aka elĩ nthĩnĩ wa nzama ya maminista ma silikalĩ ya Kenya Kwanza. Malonza becomes the first person from Kitui South ever to be appointed a cabinet secretary since independence. Congratulations, Waziri. Thank you. We also applaud President Ruto for the selection of our very own Ambassador Monica Juma as Advisor, National Security Affairs. Your Excellency, these two are women from Kitui County, and this asserts your commitment to giving the women of this country eminence in your leadership. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũisonga na mbee, amwe ma amwaitũ ala mateteaa mavata ma aka kũya kauntinĩ ya Mombasa nĩmakathĩa Mũsumbĩ William Ruto kwa kũmasakũa aka mũonza nthĩnĩ wa nzama yake ta maminista. Amwaitũ asu ungu wa ngwatanĩo ĩmwe kuma Mombasa yu nĩmakũlya Mũsumbĩ kũsisya ĩngĩ na kũsakũa aka aingangĩ kuma ngalĩko sya kĩsũanĩ nthĩnĩ wa ũsakũi ũngĩ ũla ũtonya kwĩthĩwa. Nake Joseph Kĩtheka nũkũtũelesya. Asante kwa kusanyiko wa leo na kupata nafasi hii kupeleka ujumbe huu. Kĩkundi kya kũtetea ene nthĩ kya mwaitũ kuma kũya Mombasa kwa ĩsyĩtwa Amkeni Coast Movement nĩkyayumĩlya na kũkathĩa mũno ĩtambya ya Mũsumbĩ Doctor William Ruto ya kũsakũa aka aingĩ myanyanĩ ya maminista mbee wa serikali ĩla mbĩtu. Kwa hivyo sisi twakuomba mtukufu Rais, ikiwa kuna uwezo katika mawaziri wako uliowachagua, mmoja akiwa ni Asha Juma, Asha Juma aje akae na sisi, na sisi tumpe malalamiko yetu, malalamiko yetu yakufikie, na wewe utuangalie, utatusaidia vipi. Amwaitũ aa nĩmaweta kana ũũ ta woni mũseo wa kwonany'a kana Ruto nĩwĩyũmbanĩtye kũkwata mbau ũtongoi wa aka va Kenya, o tondũ ũnathanĩte nthĩnĩ wa kambeini syake. Tunataka watu wachaguliwe wa hapa hapa, walofanya hapa hapa county walifanya bidii, na watu wengine walitoa pesa zao kufanya kampeni walianguka, na ni lazima waangaliwe hao. Kwa hivyo sisi tunasema hivi, kama wao wanafanya hivi, na pia tunataka pia rais yetu achukue hatua kama hiyo, pia na yeye atuchague sisi watu wa Mombasa twende kwengine pia tukafanye kazi kama haiwezekani. Kwa sababu tu watu wamekufa, na watu wengi wamekufa kwa sababu ya kampeni. Kufa, kusema kufa ni kwa sababu watu wameathirika wengi, umaskini umekithiri. Na yeye alisema tunataka kuangalia wale watu wa chini, kama wale kina mama mboga alivyosema, na kina bodaboda, na wamama wengi kazi zao ni hizo za kuuza viazi, mboga mboga, biashara za chini chini. Kitu nataka kukuambia Mheshimiwa Ruto, Mombasa ina vijana, Mombasa ina kina mama ambao wakati wa siasa watu akili zao huwa hazifanyi kazi. Watu wako mbio kwenye mchemko wa siasa, wengine hata wamepewa matalaka hawa kwenye siasa kwa sababu ya kwenda mbio usiku na mchana. Lakini leo hii isiwe watu serikali tumeisimamisha, baadaye watu wanarudi pale mashinani kuuza viazi, kuuza mboga, kusukuma mkokoteni. Hayo, Mheshimiwa Ruto, twakuambia, lazima katika zile ahadi zako ulizopeana ya kuwa kuna mama mboga, kuna bodaboda, wale pia uwafikirie. Maineena na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Mombasa matongoew'e nĩ mũnene woo Farida Rashid, nĩmakũlya mũsumbĩ nthĩnĩ wa ũsakũani wake ĩngĩ ũla wĩkwĩthĩwa ũyĩatĩĩa alilikane mũno ĩlembeta yu ya Mombasa, nũndũ nĩĩnakwatĩlĩlye mũno siasa sya Kenya Kwanza ta nzĩa ĩmwe ya kũmatũngĩa kw'oko. Sisi tumeridhika nayo, lakini bado sisi watu wa Mombasa tumeona kama kumerukwa hapa Mombasa. Na kwa ukweli sisi tulipiga kura na watu walikuchangamkia na kuna viongozi ambao walikuwa wamekusimamia. Lakini leo hii tumeangalia, twaona Mombasa ni kama umeskip. Umeenda Kwale, umeenda Kilifi, Mombasa ndio center ambao wewe ulikuwa usiku na mchana hupumui mpaka ukanyage Mombasa. Lakini leo twaona Mombasa kama umeiruka. Lakini hatujakufa moyo, bado twakukumbusha, Mombasa ndio kitovu cha serikali ya Kenya. Sasa hawa watoto wengine hawa na hawa vijana wetu wengine watanufaika vipi katika hii serikali ambayo sisi kama hatukuwachagua wale, tulikuchagua wewe? We campaigned you. We voted you. Sisi ambao tuliokukampenia, sisi tutapata wapi manufaa katika serikali yako? Maana serikali iliyoko ni ile ile iliyokuweko, haijatoka. Hata ukiangalia, deputy governor ni wao, speaker ni wao, county secretary ni wao, uwajiri ni wao, ofisi bado ya waziri wa fedha ni wale wale. Sisi ambao pia sisi ni Wakenya, na hii Mombasa pia sisi ni yetu, tutafaidika vipi? Ndio kilio chetu sisi na watoto wetu, eh? Nĩmaweta mĩvĩa ĩmwe ta ũũngamĩi wa Kenya Port Authority na Kenya Maritime Authority ta syaĩlĩte ũnengwa ũũngamĩi wa kuma kĩsionĩ kyu nĩ kenda kũuna ekali ma kĩsio kyu kya kĩsũanĩ. Kuna parastatals nyingi sana, si lazima ya port. Parastatals zote hizo zinafanya kazi. Utuangalie sisi kina mama, maana sisi kina mama tunahujumiwa miaka nenda miaka rudi. Joseph Kitheka, Vilingi wa Maũvoo. Na nĩ mũno mũsyaĩĩsya maũvoo ma kĩtheka nĩmo tũnenga mwanya wa kwamba ũmelya mataa, nĩtũsyokethetye ĩngĩ na maũvoo kauta twĩthĩane. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. O na ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nzou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na wewa umoka, wewa umoka, ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikoke. Atikoke. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnw'a maũũ kĩvathũkany'o na ndwaaĩsomanya nĩ va ũkatethekea? Ithyũmũa nũndũ ũsũngĩo waku nĩwavika. Mount Everest and Nutritional Clinic, ungu wa Doctor Munywa, nĩmaitaa na kũvosya maũũ asu meũkũthĩny'a. Nĩmaitaa maũũ ta mũtambũko, itau sya nda kana ulcers, kwambatwa nĩ nthakame, sukalĩ, thĩna wa vinya wa ũũme, na angĩ maingĩ. Ĩngĩ mena machine sya kĩsasa sya kũthima nthakame yaku na kũmanya kĩla ũwaĩte. Mena maovisi isionĩ syĩ kĩvathũkany'o syĩ vo Kibwezi, Matuu, Mwingi, Wote, Emali, Tala, Mũtomo na Meru. Ĩngĩ nĩmo mathokea ovisinĩ woo ũla wĩ Masakũ kũthengeanĩa na Titot Hotel, ũtee wa kĩwanza kya Mulu Mutisya Garden, Superstar Building, na ĩngĩ ngalĩko sya Ilovi Lois Plaza, lelũnĩ wa Letema Road, kũlianĩlya na Maximum Miracle. Maovisi aa methaa mavingũĩtwe kĩla mũthenya. O ĩngĩ no makũne simũ kwĩsĩla nambanĩ ii, 0724665329 kana 0733282849, kana ũmatũmĩe ũtũmani kwĩsĩla email-inĩ yoo, ĩla nĩ info@mounteverestcures.com. Nĩtwasyokethya mwenda mũsyaĩĩsya, na ĩndĩ tũthi kũya ngalĩko sya Mwingĩ. Ekali ma Mwingĩ yu nĩmeũkũlya silikalĩ nene ĩmetane na nzaa ĩla ĩmekũmbĩlĩte kĩsionĩ kĩĩ, vala iveti syũlasimĩka kũkoma nza masaanĩ ma ũtukũ, kũtea aithi ma ngamĩle ngaa na ngasya na ikwate lĩu. Iveti ii sineena na Mũtongoi TV nĩsyaelesya kana ũtandĩthya ũũ wĩ nthĩ mũno na maina wĩkwa ateo kweteela maloli ma aithi nĩ kenda kũmateea, na yu me thĩnanĩ mwingĩ. Lina Mũsangi nũkũtũelesya. Moneena na kameme kaa ka mavisa kavindanĩ kaa twatambũka stage ya Garissa mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, nĩtwakũsĩĩa makunia maingĩ na ala mena ngaa sya kũta vala syĩndũ ii sya kĩthekanĩ syĩsawa nĩ indo, na yu ekali aa mateea aithi ma ngamĩle ngaa ii. Masyĩtwa nĩtawa Mwende wa Kĩmanzi kuma Kandwĩa. Na yu nye nĩngũseng'a mũno, ithyĩ tũnasakũie mũsumbĩ imbya, na itũmũtanĩa mũno nũndũ wa kwĩthĩa. Ĩndĩ kũu kwitũ kwĩna nzaa mbingĩ, twĩta syĩndũ syĩtawa ngaa sya mbũi. Nĩmaweta kana makoma vau ũtee wa lelũ meteele maloli ala makuaa ngaa ii na vala mokaa masaanĩ ma ũtukũ. Ũkũka Mwingĩ ũũmina kyumwa kĩmwe, takwa nĩna kyumwa kĩmwe vaa. Ndenũka mũsyĩ kwakwa, ngũta ngaa isu. Asomali mekũka mena mbesa, ithyĩ twĩ na mbesa, na tũũkoma vaa. Kwoou, na ii ngaa twitee ntha, na syana syĩ sukulu, isyĩ mĩsyĩ. Yu twenda kũta ngaa isu tũtwae kyaũ? Tũtwae kwa, tũtwae syana sukulu. Na yu ii syana yu syĩ vau syeteele ngaa, na tũyũtaa tũũkoma wiki mũima. Wona ta tũte na thĩna, itũkwenda ũsaitizi, tũsaitiwe. Teko ndũngĩ visi, wana kũu kwitũ. Na ii ngaa wĩthĩe twate tũkwata kĩndũ. Atandĩthya aa nĩmaelesya kana kumana na yũa yĩla yĩkathĩĩte mũno, ũtandĩthya ũũ ndwĩ na faida nesa ta mavinda ala angĩ, ĩndĩ maina wĩkwa. Kĩkunia kĩmwe twĩta silingi 500. Yu nũkwona ona twĩ na ũtethekaa kyuma mĩũndanĩ. Kũu kw'onthe kanzũ tũũvika vaa ũvika kanzũ nĩkwenda mbesa twĩka ata? Ĩĩ no tũsikywe mũno ithyĩ iveti tũthĩnie mũno. Ĩthĩa kwa mwei wa 8 no wa 9 isyũthela. Na mbua ndĩnaua. Yu nzaa tayarĩ ũtongotokanĩsya. Mbuvi Manda nake nĩwaelesya kana ũtandĩthya ũũ wĩ na maũmũ nĩkwĩthwa mabroka nĩmanangie wĩa ũũ. Mbesa mbingĩ, na mena mbesa mbingĩ, nĩmanenganĩte mbesa andũ ala matũkũya ngaa thooa mũnene malũngũ mwingĩ Asumalĩ ma kuma Wajir na Garissa, nĩ kenda ala momalũngya, nĩ kenda matũkũe thooa raisi, matwae Garissa mamate. Ithyĩ tũkũlya silikalĩ ya Kenya ĩnenge andũ uhuru kũnenea syĩndũ syoo, nĩkwĩthĩa ngaa ii syooswe na mathĩna manene mũno. Ĩngĩ nĩwaelesya maũmũ ala mesĩlaa mokwata ngaa ii. Iwe syĩkwete syũtinangwa nĩ mĩw'a, syĩkwete vano, syũkite maka mosũte vaa kũsũa, na maendaa makanga, maendaa kũĩma, maĩsĩ mathĩna mani, kyo manengetwe mbesa malonze, kwanangania biashara ya mũndũ. Kũu ndĩkwasya biashara ya ngaa ĩthwe uhuru, na ũla ũkũkũa ngaa, aũke kũkũa na silikalĩ ũnengane ulinzi wa kũtosha. Ũla ũkwenda ũkũya ngaa, mwananchi wa kawaida, wĩthĩe ndũvuswa nĩ mũndũ ũngĩ, nĩ mũndũ ũsu e mbukusa ekalaa vaa, akomaa ngorova, athambaa kĩw'ũ kya shawa, nake ũla ũsanisye ngaa, ona ndona ũndũ ũthambaa, okĩlaa kĩũkosania ngaa na wana, na nĩmoteseka, nĩ mũndũ ũngĩ ũkũtũmĩa mavinya ma mbesa. Ũmwe wa athooei ma ngaa ii kuma Mbangalĩ nĩwaelesya kana indo syoo nĩsiendee na ũkw'a kumana na nzaa, ũkũlya serikali ĩlikĩle. Toka sehemu ingine inaitwa Bangali. Tuko shida mingi. Pamoja area Mwingi mpaka Okase, tuko shida. Wanaume, wanawake, tuligangana, tuligangana, tulichoka kama tuko na rais mpya. Ndio tunataka mabadiliko. Mabadiliko akuje. Ndio sisi tuangaliwe mapema tena, si ati tunasemekana mpaka serikali yapangwe. Tunalala njaa na njaa. Ng'ombe zaidi, ng'ombe tunawacha wacha pale kwa maji, hata hawezi, akikunywa maji anakufa pale. Tunataka sasa, tunanunulia ngine chakula ingine ya miti, nini? Ngaa, ngaa. Ngaa, tunaitanga Kikamba ngaa, lakini tunasemanga ni chakula ya mbuzi na punda na ng'ombe. Kama na rais mpya, tulifurahia sana kuchagua wewe, na ufurahishe sisi ndio tuamuke kidogo. Chakula shida sana, unga, tukienda kwa duka, unaambiwa ni 150. Unga kilo 1. Kilo 1. Kilo 1. Angalia maneno. Angalia maneno, rais. Mvua alikataa kabisa. Mvua naona tunangoja, lakini hiyo ni amri ya Mungu. Tunataka serikali asaidie sisi kabla tujafika kwa mvua. Kuma vaa mũsyĩnĩ wa Mwingĩ kauntinĩ ya Kitui, ngũripotĩa vilingi wa maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Nĩ mũvea mũno Lina Mũsangi. Tũthi Makueni, mwĩĩ ũmwe wa mwĩĩ wa mũtumĩa ũmwe ũla ũnathikĩtwe ndũanĩ ya Kitende, location ya Ithumba, sub-county ya Nzaui, kauntinĩ ya Makueni, nĩwaumbũa kũatĩanĩa na mwĩao wa koti, ĩtina wa ene kwĩtha manathikie mwĩĩ ũte woo mũsyĩ wa Waema Mũthũsi kuma ndũanĩ ya Kĩlanga, ũla nake mwĩĩ wake waie nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya sivitalĩ wa Makueni Referral. Nĩmakũsĩĩa kũvukũwa kwa mwĩĩ ũũ, mayasya kana mena mũĩkĩĩo ũũ nĩ mwĩĩ wa ĩthe woo, ĩndĩ nĩmekweteela ũtwi wa koti. Caleb Kyalo nĩwamũtũnga. Syumwa ilĩ mbĩtũku, mũsyĩ wa mũtũtia Waema Ngũkũ Mũthũsi nĩwavikie sivitalĩnĩ wa Makueni County Referral Hospital ũendee na kwĩyũmbanĩsya kyathĩ kya mathiko make. Ateo meethĩa mwĩĩ ũte vo, na kwesa kumbũka kana ve mũsyĩ ũmwe ndũanĩ ya Kitende, sub-county ya Nzaui, wathikie mũndũ ũte woo. Ala maathikanĩte kyumwanĩ kĩu meetwa moke kwona mwĩĩ ũngĩ ũla ũtiĩtwe kana ũla ũnatiĩtwe nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya Makueni kana nĩwĩthĩwa wĩ woo. Maliza mazishi tarehe 10, na tarehe 16 nikapigiwa simu saa 11 hivi na director wa mochari. Akaniambia ya kwamba niende mochari tukaconfirm mwili uko hapo. Nikiingia kwa mochari, tukaenda nikakuta watu wengine aliwaita. Tukakaa chini, tukasemezana, akatuambia kuna mtu ambaye amepotea, kuna mwili ambao, yaani kuna mwili ambao umepotea. Nikifika hapo, wakati tulieleza kila mtu alama ya mtu wake, ama body yake vile ana maka yake. Nikakuta kweli hapo kwa mochari, baba yangu ako hapo kwa mochari. Patrick Kyalo, mwanae mũtũtia Mũtukũ Ngũnui, avika nĩweethĩie mwĩĩ ũla watiiwe nĩw'o wa ĩthe wake, na asya nĩvatonyeka makethĩwa mathikie mwĩĩ ũte wa ĩthe, vala koti naw'o ũnaumisye ũtw'ĩo mwĩĩ ũla mũthike ũvukũwe mĩsyĩ ĩĩ yelĩ ĩkũsĩĩe. Ĩseso yĩĩ nĩyatwaiw'a ũmũnthĩ ũũ vaa ndũanĩ ĩno. Kyalo easya kana mũsyĩ woo nũnakũnĩkie mũno ayĩkaĩla silikalĩ ĩmatetheesye kũthika mwĩĩ ũla nĩw'o wa ĩthe wake. Ndipo kuanzia hapo nikaanza kuwaza na nikashangaa sana. Nikapigia ndugu yangu anaitwa Benjamin Mbithi. Mbithi akifika hapo, naye nikamueleza kwa ufupi. Na nikasema tupewe ruhusa kidogo tuingie kwa mochari. Nikaingia mimi na yeye. Akakuta pia vile nimeona baba yake ako hapo kwa mochari. Naomba serikali kwa yale yameona, wakati huu ni mgumu wa kufufua mwili kurudisha mochari. Sasa ule wetu wako huko mochari, naomba serikali tushike mkono, wakati mgumu, familia haina kitu, hatuna chochote, na tunaomba serikali itusaidie. Mi kwa yale naona, sasa tumerudi tena chini kabisa. Namo andũ ma mũsyĩ ma mũtũtia Waema Ngũkũ Mũthũsi, ala mekwasya mwĩĩ ũla wavukũwa nĩw'o wa nau woo, nĩmaweta kana koti waumya ũtw'ĩo wa mũthya ĩũlũ wa mwĩĩ ũsu, nĩmekũvanga kyathĩ kya kũmũthyũmũsya na mũuo. Mimi nasema asante kwa Mungu na asante kwa serikali kwa kunitafutia baba yangu. Nilimpoteza, nikasikitika, tena nikalia sana. Naomba Mungu anipe hukumu. Kwa kikamilifu, sisi kama wanafamilia tumeshukuru sana, tena sana, kwa serikali kutusaidia kufikisha mwili tena katika chumba cha kuhifadhi maiti. Wakati amefikishwa Tumetambua mwili ni wa babu na tumechunguza tena sana. Kile ambacho tumetambua, kwanza, kichwa chake tunakitambua sana. Katika miguu pia zile alama ambazo alikuwa nazo pia tumezitambua. Masikio yametobolewa. Vile ambavyo yalikuwa yametobolewa tumehakikisha kweli pia ni yeye, na pia mwili wake vile ulivyo, na tumetambua pia meno na vitu vingi. Kwa hivyo mwili tumetambua ndio huo huo. Hakuna kitu ambacho cha kusema mwili sio huo, lakini Mĩĩ ĩĩ yelĩ yu yĩiĩtwe nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ sivitalĩnĩ wa Makueni County Referral Hospital. Ũtw'ĩo wa mwĩĩ ũla wavukũw'a ũkwĩkwatĩw'a kumw'a nĩ koti mũthenyanĩ wa Wakatano. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo kuma vaa kaunti ya Makueni. Aya, Caleb, weka nesa, tũthi kwa Dan. Maovisa ma volisi kũya Kĩnanĩ, Athi River, kauntinĩ ya Masakũ nĩmakwata mbee wa lita 5,000 sya nzovi ĩtembetĩkĩlye mũthemba wa kangara. Kĩĩ kyavikiwa nthĩnĩ wa mũsako mũvyũ ũla watwaiwe nĩ mũnini wa komishena Dennis Ongaga, atethanĩsye na makivũ na maovisa ma nyũmba kumi, vala mwĩsilĩlw'a mũnene wa kũseũvya nzovi ĩĩ waĩa mũumbĩnĩ. O na ũu wĩ o vo, mwanake ũmwe ũla ũkwĩsilĩlaw'a ta mũthoosya wa nzovi ĩĩ nĩwakwatwa na lita 10 sya kyang'aa, vala ũsiĩwe kĩsesenĩ kya volisi kya Mũlolongo eteele kũvikwa kotinĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ. Daniel nũkũtũelesya. Kĩthekanĩ kĩmwe kĩ mũũndanĩ ũmwe wĩ kĩsionĩ kya Ngelanĩ Katani, ũkamba wa Athi River, maovisa ma ũseseĩ matongoew'e nĩwe mũnini wa komishena ũkamba wa Athi River, Dennis Oganga, mailika kĩthekanĩ kĩĩ na kũkitya lita mbee wa 5,000 sya kangara ila siendee na ũseũvya nzovi mbatane mũthemba wa kyang'aa. Naona umuhimu wa shoka. Tumeweza kupata pombe ambayo ni aina ya kangara, ikiwa ni 24 drums ama dramu 24, ambayo ni 5040 liters, ambayo imeweza kuwa destroyed. Ukiangalia inapikwa katika eneo la sewage. Hapa ni mto Athi, ambao wamejificha ndani sana kwa kichaka, na ni mahali unachukua muda ndio wapate, lakini tunashukuru sana our community elders wameweza kutupea information so that ambayo imetuenable tumeweza kuwashika. Vaa Oganga ndaelesya kana mũndũ mũka ũla ũkũkonanwa na kĩko kĩĩ asembie na aĩa kĩthekanĩ kavindanĩ kala ũmanyĩthiw'e kana maovisa aa nĩmeũkĩte vala mũndũ mũka ũsu ũkuie mĩvaivo na syĩndũ ingĩ ila ũkũtũmĩa kũua nzovi ĩsu mũthemba wa kyang'aa. Huyu ni brewer ambaye ni notorious sana, tumeweza kumuonya. Alikuwa ametoka upande ya Mukuru, akakuja pande hii kupika. Amekuwa akievade mtego wetu, lakini siku za 40 zimefika na ameweza kupatikana siku ya leo, na tumedestroy containers, na yeye tunamwekea wanted, lazima atashikwa ili aweze kufikishwa kotini. Ukiangalia inapikwa katika eneo la sewage. Hapa ni mto Athi, ambao wamejificha ndani sana kwa kichaka, na ni mahali unachukua muda ndio wapate, lakini tunashukuru sana our community elders wameweza kutupea information so that ambayo imetuenable tumeweza kuwashika. Ũndũ wĩ o vo, matũngi na mĩio ĩngĩ ila syũtũmĩkaa kũua nzovi ithi ila itiiwe ĩtina nĩ mũndũ mũka ũsu, na ingĩ syakuwa nĩ maovisa aa, maelesya kana mayĩsa kwĩtĩkĩla ũthoosya wa nzovi ĩsu mbatane mũthemba wa kyang'aa ũendee na ũtwaiwa ũkamba ũũ wa Athi River, vala aingĩ maumbũla kana ũthoosya wa nzovi ĩsu wĩthĩĩtwe ũendee na kwĩkathĩĩa mũno, na ũla ũkwetye ũtwaĩw'a na andũ kuma kauntinĩ mũtũi ya Ilovi. Onyo letu ni kwamba kuna wauzaji wa pombe na wapikaji ambao wanatoka Nairobi upande ya Mukuru, haswa Mukuru kwa Njenga. Tungependa kuweka on notice ama kuwapea onyo. Tafadhali, hapa Mavoko ama Athi River ama Mlolongo, hamtaweza kuuza pombe, mtaweza kushikwa. Na mtahadhari kwamba usalama uko imara. Pia tungependa kuonya wale wauzaji na wapikaji wa pombe kwamba siku zenu zimefika. Our chiefs wako very active, assistant chiefs, officers wa hizi area, na crackdown zitafanywa ili tuweze kuhakikisha kwamba tumemaliza na kupunguza pombe katika hili eneo. Nake Kivu wa Katani Jane Kamanthe ndaelesya kana nĩmekũendeea na ũsyĩmana na mwaitũ ũsu ũla ũtwaĩasya ũtandĩthyo wa nzovi ĩno mũthemba wa kyang'aa, na ĩngĩ ndaumbũla kana kwĩ ũmũnthĩ nĩmamwĩkĩa mbĩnĩ mwanake ũmwe ũla eĩ na nzovi, ũla ena lita 10 sya nzovi mũthemba wa kyang'aa. Mo nĩwasembaa ĩla weew'a nĩtũkĩte, nũndũ ve andũ aiĩte ala masyaasya ũkĩ wake vala ũĩ, na nĩtakwata ũmwe ĩna kyang'aa lita 10, na ũnĩ nũkũthakw'a kotinĩ. nĩ kenda onane na mĩao. Kwoou, nĩtũendee na kũmũmantha, na vala ũkũkwatĩwa nũkũthi kwonana na mĩao. Kwoou kĩla ngunya nĩ onyo kwa andũ ala mekũka kũua ũkĩ kũũ, ũla mekũua ũkĩ mũthũku vyũ na meuĩa siwengyinĩ, mekĩĩte o na mai ma ng'ombe me makunianĩ nĩtaunyaa, na nĩtamanengaa onyo kana kũla mauĩaa kyang'aa kũya Rubeni nũndũ ĩmathamĩte makoka kũũ, tĩmea masyoka o kũu, lakini Kenya vai mwanya wa mũndũ kũua kyang'aa. Kwoou, kĩla ngũmakany'a nĩ kana ala angĩ mavangĩte kũka, nĩ onyo kwoo kana twĩ vo na nĩtũũmakwata. Kwoou, kĩla mũndũ, na wĩto wakwa kwa atũi onthe na asee ma isio, nĩmũsisye kĩla ĩvinda andũ maitũ maikoawe nĩ ũkĩ ũũ, mwona vandũ ũkũuĩwa, mũkatũtavya. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Ngelani Katani, kuma vaa Ngelani Katani, Ũkamba wa Mavoko, kauntinĩ ya Masakũ. Tũisonga na mbee, ekali ma Ngie Ngũlũnĩ, Koma, Ũkamba wa Matũngũlũ, yu nĩmaendee kwĩkaĩla kana kwĩkala na wia wa kũvithũkĩwa nĩ kĩkoyo kĩmwe kĩla kĩendee na kũtw'ĩkana kana ta kyumĩlile kĩsionĩ kĩĩ na kwĩvitha vala kĩsembanisye mwaitũ ũmwe, ĩndĩ avonoka na kwĩvitha. Ene nthĩ nĩmeũtũla mũtĩ maovisa ma mũvea kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ, KWS, kwa kũlea kũvika kĩsionĩ kĩĩ masaa ala maĩlĩte, mayasya kana kĩkoyo kĩĩ nĩ mũisyo kwoo, syana syoo na indo syoo. Nake Boni Mũtĩsya nũkũtũelesya. Nyamũ syonthe sya kĩthekanĩ ikwatiwe kwĩkala kũasa na ene nthĩ kana kũla itatonya kũete mĩisyo kwĩ ene nthĩ kana vakuvĩ na mĩsyĩ yoo. Yu mokũlyo vamwe na wia nĩmaendee na ũlika ene nthĩ aa ma isio sya kwa Ngie na mawĩthyũlũlũko mayo vaa Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ. Ĩtina wa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ masaanĩ ma kĩoko maikomanyana na nyamũ mũthemba wa kĩkoyo katĩ woo. Kyakilye atĩ nĩ ndukanĩ kwakwa, ndukanĩ yakwa nyie, na nĩteaa kĩveti. Na ĩla ngũteaa kĩveti noona kĩveti kyoka kyavĩta. Na ĩla kyavĩta teana nĩ na kĩveti ĩ, ĩndĩ ũya nũũ? Teana kĩveti kĩtawa Kĩsũlĩ. Namwĩa we ti Kĩsũlĩ. Na kĩveti kyavĩta kya matu. Na ĩla kĩveti kyavĩta, baada ya ndatĩka 5 nĩendee na ũteea kĩveti. Nĩw'o kĩveti kyoka kĩsembete. Ĩla kĩveti kyoka kĩsembete kyatwĩa, "Umai, mũkone kĩkoyo." Na kĩveti kĩikĩla vau, nĩw'o kĩkoyo kyumĩte. Kuma kĩkĩthĩa kwĩkĩla. Nĩw'o taumaala, tambĩa ũmantha kĩkoyo. Nĩla tamantha kĩkoyo, kĩkoyo kyaa, nĩla kĩkoyo kyaa teta kĩveti kĩtawa Ndũnge. Na teta kĩveti kyaĩtawa Ndũnge, tambĩa ũmantha kyaũ? Kĩkoyo. Nĩla tooka, taatĩĩa andũ mooka. Nĩla andũ mooka, twaatĩĩa maaũ toona maaũ ma kĩkoyo. Nĩla toona maaũ ma kĩkoyo, nĩw'o kĩkoyo kyoka kyakoma kĩtĩnĩ ungu wa kĩtĩ. Nĩla kĩkoyo kyakoma ungu wa kĩtĩ, w'o andũ mambany'a kĩkoyo kyasemba. Ũtataĩthĩa wĩ ũndũ wa kũtelemya, kĩkoyo kĩĩ kĩkwetwe ta kĩvikie na ũtelemya ũmwe wa mwene nthĩ ũla endee na ũtambũka kũthi maũndũnĩ make. Na ĩtina wa kwĩw'a ũkemi nĩ ene nthĩ kyambĩkĩa na ũvota kĩthekanĩ, vala kĩvikie na ũtonyelela vala ene nthĩ matanakĩmanya. Ĩla tooka vo nĩtakĩkũlya kyakyonela va. Kyatũtwaa vala kyakyonela. Teethĩa nĩkyasemba. Na ĩla kyasemba, nĩtakĩatĩĩa. Ĩla takĩatĩĩa, tathi tĩatĩĩte ithu syakyo, takyona kyatũla mũtĩnĩ. Kĩ vakuvĩ na kĩveti. Kĩkoyo ĩla kyavika vala ve kĩveti, kĩkoyo kyathanũka, kyasemba, kĩinathi kũla kwĩ kĩveti. Kĩinakwata kĩveti o na kĩmwe. Na kĩinakwata kĩndũ o na kĩmwe. Anga yu kũla kyaĩ kĩikwata. Kĩĩ nĩkĩvikie na ũtelemya aingĩ ma ekali ma vaa kwĩthĩwa matekwatĩasya nyamũ ta ii kwĩthĩwa yumĩla vakuvĩ nao, na kwĩthĩwa ĩngĩ vate na mũtitũ kana kĩtheka kya ũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ kĩ vakuvĩ na mawĩkalo ma ene nthĩ aya. Na nakilya numĩte mũũndanĩ kũkua mĩsũ, toona kĩveti. Ĩla toona kĩveti kyumĩte ndukanĩ, kyambĩta, kyambĩa, "Kĩveti, ndũkesĩle vu, nĩnoona kĩkoyo." Noona mũndũ aumĩte vandũ kwa Ngĩ, kĩsio kya kwa Ngĩ. Ĩla wooka ambĩa ve vandũ ve kĩkoyo, na nooka nakĩthĩa nyie nakyona live kĩkomete mũtĩnĩ ungu wa mũtĩ. Na ĩla andũ maingĩvanga, kĩkoyo kyoo kĩla kyasemba. Na kwĩthĩwa kĩvikĩie na ũtelemya ene nthĩ ma vaa kana ala mendee na ũtũmĩa nzĩa kĩvathũkany'o ila syĩsĩlĩte vakuvĩ na vala kĩkoyo kĩĩ kyovikie na kwoneka, meweta kana kĩinatia ũmwe wa ene nthĩ na maũmĩsye kana kũũmĩsya indo syoo, ĩndĩ kĩla maendee na ĩkala nakyo nĩ wia. Na nengĩ kĩinaũma mũndũ, na kĩi kĩndũ kĩnaũmaa, na nengĩ yu vayĩĩ andũ na kĩyasemba. No kĩinekwa maũthũku kana kĩkakwata kĩndũ. Isipokuwa tĩsĩ kũla kĩumĩte, no ĩthokye kũndũ, Nakyo kyathi. Kũlea kwĩanĩwa kwa ene nthĩ aya nĩ kwĩthĩwa mavikie na kũna livoti kwĩ maovisa ma kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ kana KWS kũvika vaa na kũmetana. Ĩndĩ kĩthito kyoo kĩinavikĩa na ũsyaa matunda, o na kwĩthĩwa kĩkoyo kĩĩ kĩtanamanyĩka vala kĩvikie na ũlika. Yu maendee na ũkũlany'a kana no kĩthĩwe katĩ woo na kũmaetee mũisyo yĩla maendee na ũtethya maũndũ moo. Nĩmeetwa, na ĩla meetwa tĩinesa ũmona mayũka moke ũtũokoa kĩkoyo kyu kĩikaye mũndũ. Ĩĩ. Na yu tũũkũlya andũ ma kemu ĩ, nũndũ no makũnĩiwe simũ ĩ, maĩthwa mokie makaokoa kĩndũ kyu, nũndũ yu kĩkethwa vaa area, ta wĩoo, no kĩkwate ng'ombe, no kĩkwate kĩndũ, na ĩ kĩkoyo kĩnene. Ĩngĩ meweta kana nĩ mũisyo mũno kũtambũka masaanĩ ma wĩoo, na ĩngĩ ĩla amanyĩw'a maendee na ũthi masukulu kũkwata masomo masaanĩ ma kĩoko. Na yu maendekethya vethĩwe na nzĩma kana ũkunĩkĩli wa ũkuthũa kĩkoyo kĩĩ vakuvĩ na ene nthĩ. Sasa itakuwa mbaya sana sababu kuna watoto wanaenda shule na pahali kiko watoto wanaendanga shule asubuhi. Kwa hivyo inaweza lete madhara. Kuma kwa Ngii Matungulu kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Nene mũno mũsyaĩĩsya, maũvoo asu ma Boni wa Mũtĩsya nĩmatũete mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nĩ mũvea na ndaĩa nũndũ wa kũsyaĩĩsya kuma mwambĩĩo mbaka mũthya. Nyie nĩtawa Stephen Mwema. Sharon Ndinda nĩwonangelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtwavika mũthya, na ĩndĩ tũkomane ũnĩ kwakya kwendanĩ kwa Mwĩaĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya W'o Nũũ kwa oyu. Tiwa nesa.